Mwanchwa omorigereria omojumbe bw'ebunge ya Kitutu Chache North, omosike Chavet Mokaya Nyakundi, nigo aereire buna chingaki echiga nechi'amagenderero naboigo abamenyi be chinsemo echio nigo babwenerete korigereria amagenderero mono kobua siasa. Nigo anyare koba gakoboria aba anyare koba gakoboria abamenyi be chinsemo echio konyara koba bakorwa ribaga gochia ase amagenderero kobua kende gionsi buna gotomanya omoriki oito Daniel Ontiri. Koreng'ana nomosike Nyakundi, siasa chia mapema nigo chirabaise koirera ogokwama kw'amagenderero ao ao, na mono chingaki echi iga abamenyi bare nerang'o nogosemeria ki'magenderero. Ebinto bia 2027 ntoche tokwane 2027 ase bono iga amagenderero kwansa sindio? Gose motete tokwane 2027 totige amagenderero? Gose namagenderero kwansa? Gokwana ase ebirero ime y'ewodi ya Sinsi, Nyakundi nigo boigo anekeria abamenyi b'ensemo eyio buna ase chingaki echi iga arabisi ache koenekia buna aria onsi ariete eira aikeranigwe. Nobasegete kogenderera kobwatisia omorai bw'ense Doctor William Ruto. Nimaete emechando bono etigarete iga iga, estima eria ya Murambo, eya kabere estima ya Itare, sindio? Na ya Kerongo. Ee, gose naki? Igo ebioka nabio ngocha gocha tokwanere tokore. Ebinto binde ntogendererete. Chia muhimu bono iga tosabere abana baito riria bagokora amatemu, bakore amatemu buya. Baete mambia na mambia ende bache gotokonya. Ase omosangererekano oyio oyio chiasaa chi'ekerogo kia igoro nigo chiabwata nse. Ase James Omocha, omwanasiasa korwa ase ensemo eyio, boigo are abarai bande ase okoboria abasae b'ekegori egeke kogenderera kwerikia ase omoroberio ogendererete buna abaaki chikura ase esegeto nokogania gw'okomobwatisia omosike Doctor Fred Matiang'i. Tiga ngototebie abana baria batabwate ebipande babwate, alafu ekero babwatire ebipande abagusii tobe amo. Tiga tobeke Matiang'i nere asoe ekerogo keria, apingane nabanto baria bande abanene buna baria Ochabeti agoteba. So we want to say iga, tiga abagusii tobe amo, kura chiaito nchiri inke, tobeke naintwe tobarerwe buna omogusii, egere naintwe tware esiko eria, nabo oranyore ng'a ase emesa eria twanyorire kende. Igo ntobaisa goteba ng'aki tosapotie, tosapotie, tiga ngotoike agwo 2027 torore inki togokora. Aiga nigo agocha chingaki amaberera ag'esiasa agenderete gokina bosio bw'obochori obonene bw'omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na isano na ibere. Nkorobotera egeteseni kia Getembe korega ase ebunge ya Kitutu Chache North ime y'ekaunti ya Kisii, ritirani ngorokwo Daniel Ontiri.